Assalamu alaikum. Aijjar e video mazé saiyúm de, añárar faltu singar ókkole community re hondilla gorí óre dóngco gorér. Añárar endilla ekkán cúndoijja cómazor mazé hár uggúa singaror zon zon foti foti endilla kessú fúna zaiya. Añára hár uggúa singar ókkolóre ze thaimor mazé cúñço táke, hé thaimor mazé añára boro gorí, ar boro gorónor fore añárar communityr maiyafuaindór ijjotoré de, ar communityr maincór ijjot loiyoré itará kéla, ar hítarar ijjotoré sáf gorí dóngco gorí féle. Malaysiattí, Saudi Arobottí, Amerikattí thiañ hái háiyoré e gan goóiya innine eggúa maiyafuar ijjotoré sáf gorí dóngco gorí féla. Aró goré de goré, maiyafua híbar bafmar nam dóriyoré, farar nam dóriyoré, ekkuare furá cómaz thiyar ijjotoré ekkubare dóngco gorí féle. Aziya añárar societyr mazé asé de héndilla singar ókkole házar házar maiyafuain ókkolór ijjotoré sáf gorí dóngco gorí félaiyé. Bólke endilla mojbur goijjé hítarar gan goór zoriya maiyafuattí fáñci há fore. Onorá biyaggúne nozanó néki yián ekkán kanunor behélaf jiníc de hían? Onorá biyaggúne zano de hotá, tal fonjottu fúnor nan añára Islam dórmor mazé hondilla de hían. Ekkón aññí dóri hoóidde óite gile fotowa dódde néki onorá biyaggúne héen hoibá. E gan iínottí ki fade aññí hoóit nofari. Manúic uggúa morode óite gile hókon gan gaibóu, hókon tarana gaibóu. Recently onorá biyaggúne deikkó, Abu Ammaroré ziyólot gólonor baade biyaggúne gan mara cúru goijjé híbaré loiyoré, bólke aró híballa dua gorá foribóu de héçe. Onorá gan gailé ki manúic uggúa ziyólottí aái zaibóu goi? Onorá gan gailé ki manúic uggúa morigiyói de hínttu wafes aibóu? Belkúl noó. Bólke tuñí gan goó de híanolla aró manúic híbar hañsé hóti zade. Onorá arekkán hotá zano né, baáror decór gan goóiya ókkole hondilla cúndor cúndor gan ókkol mare, ziín néki añára biyaggúnottí fúnibolla interest za. Aziya añárar community singar ókkole héndilla gan nogaiyóre endilla kissú gan gaa, ze gannún néki aññí nize fúnidde óite gile ar zone fúnit nofaribóu. E gan gaádde singar iínor zoriya añárar community dóngco ór, aró hodúggún bóinaindór ijjotoré dóngco gorér. Onorá arekkán hotá báippó né, honó decót mazé eggúa morotfua loiyoré ar eggúa maiyafua loiyoré break up óiye de óite gile hítara hone ki goijjé ar ki nógoré, héndilla thiañ háiyoré singar ókkole gan gaiyé de. Aziyar e thaimor mazé tuáñra biyaggúne ki gorór? Maiyafuar maar nam dóriyoré, bafor nam dóriyoré, maiyafuar nam dóriyoré, farar nam dóriyoré, elekar nam dóriyoré, dadar nam dóriyoré, dadir nam dóriyoré tuáñra gan goór. Tuáñra biyaggúne thiañ háiyoré ijjot félo de félo, ekkubare dada, dadi, nana, nanir ijjotottá ekkubare sáf gorí dóngco gorí félo. Aññí hotá hoóidde iín biyaggúnottú hóraf lagibóu, iín ekkán ekkán research gorí gorí soó. Aziyar e hotá innín biyaggún sóiyi, 100ottú 100. Eçé 99% odda nái. Eçé 99% odda nái. 100ottú 100 sóiyi. Hone halloi ki goijjé ar halloi ki nógoré, hone rumot giyé ar hone kiyót giyé, e hotá innín aijjalóta félai de félo. Añárar koum bicí noctho óigiyoi. Aijjalóta tuáñrar e ham innín sáf gorí félai de félo. Bólke endilla hodúggún gan goón, ze ganor zoriya néki añárar culture oré tulí dóra za, ar añárar Ruáingaré genocide goijjé de e jiníccún tulí dóra za. Oinno eggúa decór singare zendilla gorí gan gaa, onoráttu iín ó héndilla gorí oré gan goónnan fóros. Aññí honó onoré gan nogaitó hoóidde noó, gan goó. Cúndor kessú tulí dóro, emotional, emotional jiníc ókkol tulí dóro. Ze jiníccáne néki tuáñr ijjot basaibóu, basaibóu, ekku fúañre communityr ijjotottá basafán. Aró añára koumor bútore endilla hodúggún faltu faltu gan goóiya asé, zará néki nizoré nize independent rapper bóle, singar bóle, ítara nize baze hoóde. Báh, córom oddá nolage falla. Taráttu córom lagón sa, aziya tará gan goónor zoriya añára communityr maa bóinaindór ijjot notáker, ar añára cómazor ijjot eddóm notáker. Aij foijjonto onorá biyaggúne maincór ijjot loiyoré kélait faijjó de, añárar nizor decólla, añárar nizor koumolla ki gorít faijjó? Ki gorít faijjó? Ekkán sówal aiyé añár torfóttu onorá biyaggúnoré. Hotá iín fúnde bicí hóraf lager, aññí zani. Tuñí singar óiyoré e hotá yián fúnodde óite gile. Lekin tuáñr gan gaa iín hondilla type or mazé lizar goi de añárar society re, yián tuñí nodikór. Onorár ekkán foriso nam, onorá zano de hotá, ar manúiccúare manoiyó. Zennór nam néki Mistor Cóbu. Mistor Cóbur moton maincór ganoré añáráttu barbar fúinto mone hoó. Karon kiyólla zano né? আগে ন বুঝিলাম দেশ কেনে হারাইলাম, শেষে মরিলাম দুঃখে দুঃখে রে। Híba yar agor generationor manúic óileyó, híbaye ganor mazé ze hotágún hoiyé, hé hotágún aziya añárálla sebok boinné. Ze thaimor mazé néki Bormar militaryye ar Lunthinge zulúm gorér, Héen thaimor hotá edde híbar ganot mazé tulí dóijje. Aziya híbar moton eggúa singar tuáile añárár komíunitir mazé ezzonó tuái nofai. Misthor Cóbur gan aññí nize bazedda fúinni boóut bar. Karon kiyólla zanoné, híbaye endilla hodúkkun jiníc tulí dóijje ganot mazé, ze jiníccún néki fúnile añáráttu gar keñcódda hafi hafi uçé. Aññí onoráre gan nogaitó hoóidde noó. Onorá gan goó, ganor maddóme, taranar maddóme nizor komíunitir mazé ki ki hálot ókkol solér, ar nizor koume duk fadde, e jiníccánoré tulí dóro. Tuáñra thiañllá bóliyoré, namollá bóli hoói hoóiyoré, ar eggúa maiyafuar ijjotoré foóñsoódde, ar komíunitir maincór ijjotoré foóñsoódde, yían kintu bilkúl eksép gorá nozá tuáñráttin. Eén kissú jinícoré tulí dóro, ze jiníccán añára beggúnottún saitiyó gom lage, fúntiyó gom lage. Acá goróm ki hoómor buzít faror. Zendila néki Misthor Cóbuye ganor maddóme tulí dóijje, héndila jiníc hodúkkun onorá beggúne tulí dóro. Endila kissú jinícoré tuáñra tulí nodóijjo, zendila néki ARSA hóraf, ARSU hóraf, ARA hóraf, héndila kissú jinícoré onorá ganor maddóme tulí nodóijjo. Onorá endila kissú gan fúniliyá. Arkan decor upore sonar Arkan báñgi diye Abu Ammare. Onorá endila kissú gan fúnile sáf goríyoré singar íbaré mari félaiyum fala héen hoiyóre mone hoó. Tuáñr gan gaár zoriya cómazor mazé ettefák asé dé manúic ókkolóre aró beettefáki gorí féle. Onorá beggúne hoó sai, ARSU hóraf, ARA hóraf, ARSA hóraf, hénko hénko gan goó dé singar ókkolótti córom lagón sa. Tuáñra héndila kissú gan goónor zoriya ettefák ódde híntin beettefák ói zargói. Beggúne gan goó dé bála hotá thiañ loi loiyóre. Héçe areggúa bóinor ijjotoré kiyá foóñsor? Areggúa maincór ijjotoré kiyá foóñsor ganot mazé? Yían belkúl eksép gorá nozá beggúnottún. Zaré tuáñra gan doó, hé manúic híbaye ki ki goríbou gan híba loiyóre, tuáñra ki ekbaró báfone? Thiañr lalóse ekkubare beggún fora félo. Manúic híbaye Ruáingga maiyafuaindór sóbi di diyóre yó gan híbaré dhále. Tuáñra hár eggúa singar ókkolé nizor muk yían keéngorí dahá hoóit nofári aññí. Estop goró e ham iín zoldittú zoldi. Añárár koum bicí nise óigiyoi. Ehón uore tulá foredde thaim. Tuñí yó abas tuló, aññí yó abas tulí. Ziyánor zoriya furá komíunitir mazé faida aiyé, ettefák aiyé. E bídiyo ibáre honíkka hóraf lain loiyóre noloiyó. Aññí zeduggún hotá hoiyí, héduggún sóiyi hotá hoiyí dé. Zodi golot tolot óiye dé óitekile, eggúa cúñço bái hísafe maf gorí diyó. Aññí zani, e bídiyo ibá tuáñttú bicí hóraf lagibóu. Tobiyó ki goríba? Saái feliba diri. Añáttuno fóros asé, añár komíunitir maincé ki gorér, ar aññí ki gorír, e jiníc yían duniyar muúntu tulí dóribolla. Midhiling loiyóre gan goón, hían ekkán añára Ruáingga koumor rosóm. E rosóm yiánoré hóraf zagar mazé estemal nogoijjó. Endila kissú zagar mazé estemal goró, ziyánor zoriya furá Ruáinggar nam ófan. Ar zonottú thiañ háiyoré areggúa bóinor ijjotoré dóngco gorí felon, yían nogoijjó. Yían belkúl eksép nogoríyum añára ar. Tuáñra ze gan goó, e gan iínor zoriya añára Ruáinggala zará has gorír, añára Ruáinggar fíridhom faitar ókkolótti matáre niso gorí féla forir. Cécor mazé ekkán beggúnoré rikúes goríyum. Endila gan nobanaiyó onorá beggúne. ARSA endilla, ARSU endilla, ARA endilla. Hontún aiccós etodin bade agor sur gurúp hosínonne. Endila gan ó báiyain ókkol, zibonot nobanaiyó. Ziyánor zoriya ek báiyor uore ek báiyottú naforot foida ó. Naforot yían añáráttu báñga foredde agottún. Zodi tuáñra beggúne gan gaiyóre aró naforotoré doromori goríyoré dóri cottó goródde óitekile, añára Ruáingga komíuniti ibá ar bicí din nothikibóu. Sóiyi torika motafik koumolla abas tuló. Sóiyi torika motafik soló, sóiyi torika motafik ganoré goó. Tuñí Ingilícot gái zano, Híndit gái zano, Urdut gái zano, Ruáinggat gái zano, koumor abasoré ganor maddóme tulí dóro. Zendila néki Misthor Cóbuye goijjíl. Acá gorídde onorá beggúnottú e bídiyo bála laiggé. Bídiyo bála laiggé dé óitekile YouTube ceneloré sabskraib gorí do, pejoré folo goríyoré ar añárar fúañre táko. Assalamu alaikum.